it's me. Assalamualaikum Bunda. Sedih banget deh rasanya melihat si kecil batuk terus. Mau belikan sirup obat batuk, udah mahal, takut resiko dan efek samping. Bingung nih. Oh iya, aku ingat deh sekarang. Waktu aku masih kecil, kalau kena batuk sama bapakku diberikan obat batuk tradisional dari air bambu kuning, yang tentunya udah terbukti mujarab menyembuhkan batuk tanpa efek samping dan tidak memerlukan biaya speser pun. Kita carikan air ajaib itu ya Bunda. Kita harus bawa sabit, plastik juga tali. Yuk kita ke kebun bambu. Pertama-tama kita pilih bambu kuning yang masih muda, lalu kita potong ujungnya ya Bun. Biar nanti airnya dapat mengalir, kita harus mengikat bambu membungkuk ke arah tanah. Kita ikat dengan tali yang sudah kita siapkan tadi ya Bunda. Lalu ikatkan plastik bersih pada ujung bambu tadi. Kemudian kita ikat biar airnya nggak tumpah. Kayak gini Bun. Kita harus mengikatnya dengan kuat. Nanti kalau airnya keluar banyak, bisa tumpah. Kita ikatkan pada bagian ujungnya ke kayu, bisa kita ganduli batu juga bisa kayak gini guys. Terus kita tinggal pulang. Ini kita lakukan di sore hari ya Bunda. Pagi-pagi sekali kita samperin tempat kita nderes air bambu kemarin ya Bun. Alhamdulillah, sungguh aneh tapi nyata Bunda. Ini asli keluar dari batang bambu ini, bukan air hujan loh Bun. Kita ambil ya Bunda. Lanjut sampai rumah kita tuangkan ke gelas ya Bun, biar si kecil mudah meminumnya. Resep ini sudah turun-menurun dari nenek moyang kita Bunda. Dijamin aman, tanpa efek samping, karena asli dari alam, tanpa bahan kimia. Selamat mencoba ya Bun. Wassalam.